dijemput pembentang kata kerja iaitu Tuan Dr. Haji Jahid bin Haji Siddiq, mantan pensyarah Universiti Malaya, untuk naik ke pentas. Dan pengurusi pembentang kata kerja kedua ini ialah Ustaz Nur Azam bin Muhammad. Silakan. Kerja yang kedua di bawah tajuk penyakit-penyakit hati, punca dan kaedah rawatan menurut prinsip tasawuf. Sebelum saya menyerahkan majlis ini kepada Al-Fadil Tuan Guru Dr. Haji Jahid bin Haji Siddiq, mohon kerjasama daripada tuan-tuan dan puan-puan supaya dapat menyailenkan handphone. Apa boleh bahasa yang nak sebut tu? Tolong tutup handphone ataupun tolong silentkan. Kecuali handphone tu harga dia melebihi RM5,000. Siapa bawah handphone tu tolong silentkan. Kita tak nak ada gangguan sepanjang pembentangan kita kerja ini diganggu dengan bunyi-bunyi yang tidak menyeronokkan. InsyaAllah sebelum saya menyerahkan majlis kepada yang bahagia Tuan Guru Dr. Haji Jahid bin Haji Siddiq, dibacakan sedikit biodata ataupun latar belakang. Al-Fadil Ustaz dilahirkan pada tahun 1940 di Batu Pahat, Johor. Pendidikannya bermula di Sekolah Kebangsaan Darjah Khas Sekolah Agama Kerajaan Johor dan seterusnya Sekolah Arab Peluang Johor, seterusnya ke Kolej Islam Kelang. Meneruskan pengajian peringkat ijazah sarjana muda di Universiti Malaya pada tahun 1972 dan seterusnya memperoleh ijazah sarjana dalam bidang usul fiqh pada tahun 1975. Manakala memperoleh ijazah kedoktoran ataupun PhD daripada Universiti Malaya pada tahun 1992 dalam bidang ilmu tasawuf. Antara jawatan yang pernah disandang oleh Al-Fadil Ustaz adalah sebagai guru agama di antara 1964 hingga 1969, dan selain daripada itu pernah menjawat jawatan sebagai pensyarah di Jabatan Pengajian Islam Fakulti Sastra Universiti Malaya dan seterusnya dilantik menjadi Profesor Madya pada tahun 1992 hinggalah bersara pada tahun 1995. Di antara minatnya tentang tarekat cukup mendalam dan mendorongnya untuk mengkaji, mempelajari dan mengamalkan 3 tarekat, iaitu Ahmadiyah, Qadiriyah, Naqsyabandiyah yang berpengaruh dan mempunyai murid yang ramai. Al-Fadil Ustaz telah menulis banyak buku dan antara bukunya, tajuk-tajuk bukunya yang pernah dikeluarkan adalah Berpawang dan Bersahabat dengan Jin dari Perspektif Islam, Tokoh-tokoh dan Peristiwa Penting Sejarah Islam, Strategi Menjawab Sejarah Islam, Diyaul Iman Fit Tariq Ar-Rahman, Syekh dalam Ilmu Tariqah dan Kedudukan Kias dalam Perundangan Islam. Dan kesempatan saya berbual dengan Al-Fadil Ustaz seperti tadi, insyaAllah pada bulan 3 nanti beliau akan mengeluarkan sebuah lagi buku mengenai perubatan ataupun kaedah rawatan. Salah satu daripada kaedah rawatan yang diberikan fokus adalah kaedah merotan. Bagaimana kaedah merotan dijadikan sebagai salah satu daripada kaedah untuk memulihkan seseorang. Jadi nantikan buku tersebut di pasaran insyaAllah. Jadi selain daripada itu, Al-Fadil Ustaz juga aktif menulis artikel-artikel ilmiah di dalam akhbar-akhbar tempatan. Jadi untuk itu tuan-tuan dan puan-puan sekalian, insyaAllah kita buka muka surat 28, buku Seminar Tasawuf Negeri 9, kertas kerja yang kedua, penyakit-penyakit hati, punca dan kaedah rawatan menurut prinsip tasawuf. Dan untuk itu saya dengan segala hormatnya menjemput dan mempersilakan Al-Fadil Dr. Jahid bin Haji Siddiq untuk meneruskan majlis kita. Dengan segala hormatnya dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin li ulil albab alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina 'adzaban nar. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim.
Allah menawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwartal arda bi nuri syamsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Yang saya hormati kedua-dua tuan pengurusi yang berbahagia, Sahibus Samaha Datuk Murtada Haji Ahmad, Mufti Negeri Sembilan, yang berbahagia datuk-datuk, yang berbahagia ustaz-ustaz, dan seterusnya tuan-tuan dan puan-puan, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana kita sebenarnya dikurniakan oleh Allah satu kesempatan yang sangat berharga dalam kehidupan kita dunia dan akhirat, iaitu seminar tasawuf. Tuan-tuan dan puan yang dihormati sekalian, saya rasanya tidak akan membaca ketah kerja saya ini. Saya lebih suka menjelaskan apa yang ada dalam fikiran saya sekarang mengenai hati dan nafsu. Tadi sudah diterangkan panjang lebar dalam ucapan dasar oleh Profesor Zakaria Tapa. Cuma saya ingin mengulang atau menambah sedikit apa yang disebut oleh beliau tentang peperangan yang begitu hebat yang berlaku dalam diri kita. Peperangan itu ialah di antara hati dengan nafsu kita. Dan peperangan ini tidak habis-habis sehinggalah kita sampai kepada ajal yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hendaklah kita ingat bahawa hati kita sangat lemah. Nafsu kita terlalu kuat. Jadi peperangan itu biasanya hati kita kalah. Lebih banyak kali kalahnya daripada menang. Mengapa tuan-tuan dan puan-puan sekalian nafsu itu lebih gagah, lebih kuat? Karena Imam Ghazali menerangkan antara lain, nafsu kita itu ada sifat-sifat kehendak-kehendak yang dibangsakan kepada ketuhanan, yang maukan sesuatu yang molok-molok, yang agung-agung, tidak mau sebaliknya. Di dalam nafsu kita itu juga terdapat apa yang disebut oleh Imam Ghazali sifat-sifat syaitaniah, kehendak-kehendak syaitan, yang kita sendiri sudah tahu apakah kehendak-kehendak syaitan. Sifat-sifat syaitan antaranya yang mau berdalih, yang selalu membuat alasan, yang selalu menipu daya. Begitu juga kata Imam Ghazali, nafsu kita itu ada sifat-sifat yang dibangsakan kepada kebinatangan, bahimiyah. Dan begitulah berbagai sifat di dalam nafsu kita. Sedangkan hati itu, bantuan yang datang hanya daripada Allah Subhanahu wa taala, yang berupa keyakinan, iman, ilmu, dan berbagai hidayah. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, oleh kerana lemahnya hati, kuatnya nafsu, maka hati itu tidak terdaya. Hati tidak terdaya untuk melakukan apa yang Allah suruh, meninggalkan apa yang Allah larang. Karena nafsu yang begitu rupa sentiasa mau yang Allah larang dan tidak
mau apa yang Allah suruh. Inilah yang disebut dalam Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Innan nafsa la'ammaratun bis-su'. Sesungguhnya nafsu itu sentiasa mendorong untuk melakukan kejahatan. Jadi hati terlalu lemah. Dan karena itulah maka Allah sebutkan di dalam Quran, dalam surah An-Nisa, Bismillahirrahmanirrahim, wa khuliqal insanu dha'ifa. Dan dijadikan manusia itu dalam keadaan sangat lemah. Saya pernah menyingkap tafsir Mafatihul Ghaib susunan Syekh Fakhrul Razi. Kata beliau, yang dimaksudkan dijadikan manusia itu terlalu lemah ialah manusia yang beriman itu seolah-olah tidak terdaya untuk membuat apa yang Allah suruh, meninggalkan apa yang Allah larang. Lemah di situ bukan bermaksud lemah jasmani kita, tapi lemah hati kita. Ini keadaan ini mestilah kita pahami supaya kita sentiasa sedar. Sebab itulah tuan-tuan, Syekh Abu Qasim Al-Junaidi Al-Baghdadi, yang tuan-tuan saya pikir masih ingat, seorang ulama tasawuf yang terkenal, yang meninggal dunia pada tahun 297 Hijrah. Beliau pernah disoal, Tuan, kalau seorang mukmin itu tergerak hati ingin buat kebaikan, katalah ingin nak sembahyang, adakah gerak, hanya satu gerak saja yang menggerakkan kemauan sembahyang tadi? Abu Qasim Al-Junaidi Al-Baghdadi menjawab, sebenarnya banyak, bukan satu saja. Yang mendorong untuk buat baik itu banyak, bukan satu saja. Tapi saya boleh sebut 3 dorongan yang mendorong untuk buat baik itu. Yang pertama, memanglah kata beliau, yang dinamakan khatir Rabbani, dorongan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi yang kedua, khatir syaitani, dorongan daripada syaitan. Kita nak sembahyang itu ada ke? Ya. Serentak dengan itu dorongan daripada Allah, ada dorongan daripada iblis saja. Satu lagi, dorongan nafsani, dorongan nafsu. Jadi tuan-tuan dan puan sekalian, kita setiap hari membuat berbagai kebaikan. Kita sebenarnya kebaikan yang kita lakukan itu sebenarnya belum tentu selamat daripada khatir syaitani, khatir nafsani, dorongan-dorongan lintasan-lintasan iblis, lintasan-lintasan nafsu kita. Sehinggalah kata ulama tasawuf, dalam hati kita hanya ada dorongan Rabbani. Bila kita melakukan sesuatu kebaikan, kita rasa kebaikan itu mengalir terus daripada rahsia qadrat dan iradah Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kalau kita fikirkan tuan-tuan, apa yang saya sebut ni, berapa oranglah di antara kita yang selamat? Berapa orang? Orang yang selamat hanya orang yang berhati sehat daripada berbagai penyakit. Hati yang sehat ini disebut dalam Quran qalbin salim. Bismillahirrahmanirrahim. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Hari kiamat itu ialah satu hari di mana
apa juga kekayaan, apa juga keluarga tidak memberi manfaat, kecuali orang yang datang kepada Allah biqalbin salim, dengan hati yang sejahtera. Hati yang sejahtera ini ditafsirkan oleh ahli-ahli tafsir, ditafsirkan oleh orang-orang sufi, ialah hati yang hanya di dalamnya itu hanya Allah saja. Hanya Allah saja. Nabi Ibrahim alaihissalam, tuan-tuan, seorang nabi dan rasul, diperintah oleh Allah untuk menyembelih anaknya Ismail. Bukan saja keluarga Nabi Ibrahim terperanjat, tapi malaikat di langit terperanjat. Para malaikat memohon, meminta keterangan daripada Allah. Ya Allah, tidakkah cukup ujian-ujian yang kau lakukan selama ini? Allah berfirman menjawab soalan malaikat, wahai para malaikatku, aku tidak akan kasih kepada seseorang hambaku selagi di dalam hatinya ada sedikit pun lain daripada aku. Jadi sebenarnya Nabi Ibrahim sebagai bapa tentulah sangat sayang kepada puteranya Ismail. Jadi apabila dilakukan sembelihan itu, berarti keluarlah Nabi Ismail daripada ruang hati Nabi Ibrahim. Barulah hati Nabi Ibrahim itu boleh disebut qalbun salimun, hati yang sejahtera. Kata ulama tasawuf, sesudah itu barulah layak Nabi Ibrahim itu dijadikan khalil Allah Subhanahu wa taala, seperti yang disebut dalam Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Wattahadallahu Ibrahima khalila. Tuan-tuan dan perempuan sekalian, tadi pagi sudah disebut berbagai jenis penyakit hati. Jadi saya tidak perlulah mengulang penyakit-penyakit hati ini, karena kita semua sudah mengetahui. Cuma saya ingin menyebut satu penyakit yang paling bahaya, yaitu syirik atau menyekutukan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita sebagai orang mukmin memang tidak menyembah apa-apa yang disembah oleh orang-orang yang bukan Islam. Tetapi tuan-tuan dan perempuan, Ibnu Hajar Al-Asqalani pernah menyebutkan, andainya seseorang mukmin itu dibisikkan oleh jin, oleh syaitan, kalau engkau nak sahabat dengan aku, engkau letakkanlah sebiji limau di depan, di sebelah pintumu. Andainya kita ikut kehendak iblis ni, syaitan ni letakkan sebiji limau, maka kita sudah menyembah jin, menyembah iblis. Dalam kehidupan umat Islam di Malaysia ini, dalam pengalaman saya membantu mereka merawat berbagai penyakit, saya dapati penyakit syirik ini terlalu banyak. Terlalu banyak. Itu tadi tuan-tuan, meletakkan sebiji buah. Ada perkara yang lebih kecil daripada itu, yang lebih mudah daripada itu, boleh menyebabkan kita menyekutukan Allah Ta'ala. Nabi bersabda, man alaqa faqad asraqa. Siapa yang pakai tangkal, sesungguhnya dia telah menyekutukan Allah.
kita tengok ramai lagi orang Islam di Malaysia ini pakai tangkal, sehingga kereta pun ditangkalkan karena takut aksiden. Ramai orang pakai tangkal dalam kereta mereka. Kononnya dengan tangkal ini terelak daripada kemalangan. Ramai di antara kita yang pakai tangkal pelaris. Ramai di antara kita yang pakai tangkal pengerun. Kalau kaum ibu, setengah kaum bapa, memang tidak boleh dipisahkan. Apa yang dinamakan ilmu syarat tubuh, ilmu kecantikan, berbagai jenis ilmu kecantikan, sehingga bedak yang digunakan di jampi ini sebenarnya merupakan janji-janji yang diikat oleh yang menjampi dengan iblis, dengan jin. Sekalipun kita tidak minta dijampi, kita hanya menggunakan, maka kesannya itu akan kita rasakan. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, berbagai penyakit hati ini sebenarnya sukar kita sedari. Tidak sebagaimana penyakit jasmani kita. Kita kena gigit nyamuk kita rasa. Tapi penyakit hati, orangnya sehat, ketawa kesana kemari, tapi hatinya sudah mati, tidak sedar. Keadaan hati yang berpenyakit ini, tuan-tuan, disebut di dalam Quran sampai kepada bukan saja lalai, bukan saja keras, bukan saja buta, tetapi mati. Dan yang boleh menghidupkan hati yang mati ini hanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Saya ingin menyebutkan apakah punca penyakit hati ini. Sebenarnya ada 3 sebab yang besar. Timbulnya berbagai penyakit hati dalam diri kita ada 3 sebab. Yang pertama disebabkan nafsu kita yang telah saya sebutkan tadi. Yang keduanya, bila nafsu kita itu menang, maka timbullah apa yang dinamakan lalai, ghaflatul qalbi. Ghaflatul qalbi ini tidak ada siapa yang faham di antara kita, kecuali siapa-siapa di antara kita yang telah dikurniakan Allah, dihilangkan ghaflatul qalbi, ditukarkan kepada yaqadatul qalbi atau intibahul qalbi. Seorang yang ditukarkan hatinya yang lalai oleh Allah kepada hati sedar, baru dia tahu apa makna ghaflatul qalbi. Kalau tidak, kita tidak tahu. Karena ghaflatul qalbi ini tidaklah sama lalainya akal. Misalnya kita pergi pejabat, tertinggal benda yang kita nak bawa, itu lalainya fikiran kita. Ghaflatul qalbi tidak macam itu. Kalau kita nak tengok, tuan-tuan, contoh ghaflatul qalbi, pergilah ke kaunter nombor Eko. Tengoklah di sana ramai orang Islam. 2-3 hari lepas saya nak beli ubat di satu farmasi. Sebelah farmasi ini memang kaunter nombor Eko. Saya renung, tuan-tuan, 90% orang Islam. Bukan yang muda-muda, yang tua pun ada. Inilah kesan daripada ghaflatul qalbi. Kalau kita tanya mereka, bukan mereka tak tahu itu haram, tapi karena lalainya hati. Jadi lalainya hati inilah sebab yang kedua. Sebab yang ketiga ialah dosa-dosa kita.
Ulama tasawuf mengatakan, kalau nak disenaraikan sebab-sebab timbulnya sakit hati, penyakit hati ini memang terlalu banyak. Kalau disenaraikan dalam sebuah kitab sebesar Quran pun tak cukup. Pagi tadi saya terbawa sebuah buku yang dikarang oleh seorang ulama tasawuf, meninggal dunia pada abad yang ke-8. Satu buku itu penuh dengan keterangan berbagai penyakit hati daripada awal hingga akhir. Tapi kata ulama tasawuf, yang banyak itu sebab-sebab penyakit hati boleh disimpulkan, boleh diringkaskan kepada dua saja, yaitu ghaflatul qalbi dan satu lagi dosa-dosa kita. Jadi sekarang yang akhir sekali tuan-tuan, macam mana nak merawat hati yang berpenyakit ni? Macam mana nak merawat? Ulama tasawuf mengatakan yang pertama sekali kewajiban kita sama juga seperti penyakit-penyakit jasmani kita. Kita perlu mencari doktor. Itu pun kalau kita sedar. Kalau kita tak sedar, tentu kita tak cari doktor. Kalaulah penyakit-penyakit jasmani ini ada doktornya, maka penyakit-penyakit rohani atau penyakit-penyakit hati ini sebenarnya ada doktornya. Tapi hendaklah ingat, di abad ke-10 Hijrah, di masa hidupnya Syekh Abdul Wahab Sya'rani, orang ramai di kota Kahirah itu yang sedar mempunyai berbagai penyakit hati, nak cari seorang doktor yang boleh membantu merawat penyakit hati mereka. Mereka cari-cari tak jumpa, tuan-tuan. Ini dilaporkan oleh Syekh Abdul Wahab Sya'rani dalam kitabnya Anwarul Qudusiyah. Orang ramai sudah mengadu, macam tak ada doktor yang macam ini. Kata Syekh Abdul Wahab Sya'rani, sebabnya karena mereka cari doktor rohani ini dengan cara yang salah. Saya dengan cara yang betul mohon kepada Allah, telah ditemukan di kota Kahirah ini 70 orang yang boleh merawat berbagai penyakit hati. Tapi orang ramai kata tidak ada. Kalau di zaman itu, tuan-tuan, Syekh Abdul Wahab Sya'rani ini meninggal dunia pada tahun 974 Hijrah, abad 10. Sekarang sudah masuk abad ke-15, 400 tahun kemudian. Tentulah kita lebih sukar. Ada di antara kita cari doktor semacam ini, terdapat berjumpa orang lain, yaitu orang-orang yang mengajar ajaran sesat. Jadi kewajiban kita ialah mencari seorang doktor. Doktor ini, kata Syekh Abdul Halim Mahmud dalam kitabnya Al-Majmu' minal al-mungkidu minal dhalal, beliau kata ulama ini ialah seorang ulama yang mendapat keberkatan daripada Rasulullah SAW. Seorang ulama tasawuf yang dia belajar daripada gurunya bersambung-sambung silsilahnya hingga kepada Rasulullah SAW. Karena ulama yang macam ini ada keberkatannya. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, tadi diterangkan panjang lebar tentang tazkiyatun nafsi. Menurut ulama tasawuf, pembersihan hati, penyucian hati, penyembuhan hati ini sebenarnya bukan masalah kekurangan ilmu. Bukan masalah kekurangan ilmu. Kita lihat sendiri di Malaysia ini, pusat-pusat pengajian tinggi Islam bercambah. Yang pribadnya, yang awamnya, yang belajar di luar negeri. Tak kurang, tuan-tuan, kalau ilmu. Tapi menurut
ulama tasawuf yang dimaksudkan tazkiyatun nafsi itu ialah seperti yang dilakukan oleh Rasulullah, yaitu memindahkan sifat-sifat Rasulullah itu kepada para sahabat. Terlukisnya sifat-sifat Rasul itu di dalam hati sahabat. Walaupun ilmu itu memang penting, tapi kalau ilmu saja tidak cukup, tuan-tuan. Sebab itulah Syekh At-Tayyibi, seorang ulama tasawuf, kata-katanya dipetik oleh seorang ulama tasawuf yang bernama Muhammad Amin Kurdi, diabadikan oleh Muhammad Amin Kurdi dalam kitabnya Tanwirul Qulub, dan kitab ini alhamdulillah sudah saya terjemah ke bahasa Malaysia. Kata Syekh At-Tayyibi, manusia tidak akan sunyi daripada berbagai penyakit hati kecuali Nabi dan Rasul saja. Sekalipun seorang itu merupakan seorang ulama besar, ilmunya melaut sehingga terkenal seluruh dunia, selagi dia tidak menemui seorang yang pakar di dalam merawat berbagai penyakit hati, dia tetap berpenyakit. Ulama yang semacam ini dia berkewajiban mencari seorang yang boleh menunjukkan berbagai penyakit hatinya dan yang boleh membantu merawat berbagai penyakit. Kalau tidak ada dalam negeri, wajib dia musafir ke luar negeri. Itu kata Syekh At-Tayyibi. Pentingnya untuk kita mendapat seorang ulama pewaris Nabi yang sebenar, yang ada keberkatan. Nabi pernah berpesan, tuan-tuan, karena Nabi semasa hidup bersama sahabat sebenarnya sangat peka terhadap pimpinan Rasulullah SAW. Sahabat pernah bertanya, ya Rasulullah, karena sahabat ini sudah berpakat-pakat, kalau Rasulullah ini meninggal, siapa yang kita harapkan? Jadi sahabat bertanya, ya Rasulullah, siapakah di antara kita ini orang yang sebaik-baiknya kita jadikan guru? Maka Rasulullah menjawab dengan sabdanya, man dzakarakumullah ru'yatuhu wa zada ilmukum mantiquhu wa gharrabakum fil akhirati amaluh. Orang yang sebaik-baik di antara kamu, yang boleh kamu jadikan guru, selalu kamu dampingi, ialah orang yang apabila kamu nampak, kamu boleh ingat Allah. Nampak saja tuan-tuan, ingat Allah. Rasulullah begitulah. Sahabat nampak Rasulullah, ingat Allah terus. Sahabat tengok Rasulullah, ingat akhirat. Yang kedua kata Rasulullah, kata-katanya menambahkan ilmu kamu. Amal perbuatannya, akhlaknya mendorong kamu gemar kepada akhirat. Inilah sebenarnya proses tazkiyah di dalam ilmu tasawuf. Apabila kita menemui seorang guru, seorang syekh, mursyid yang benar-benar silsilahnya sampai kepada Rasulullah SAW. Kita tengok seorang syekh macam ni, kita terus rasa hampir dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita dengar kata-katanya bertambah, ilmu kita tengok amal ibadahnya, akhlaknya, kita gemar kepada akhirat. Orang seperti inilah yang kita nak cari. Inilah doktor kerohanian yang sebenar, tuan-tuan dan perempuan sekian. Mursyid yang seperti inilah, ulama seperti inilah yang akan memimpin kita dosa-dosa tadi jalannya dengan bertobat. Karena Nabi kata, at-taibu minadz dzambi kama la dzambalah. Orang yang bertobat daripada dosa seperti tidak ada dosa. Tapi tobatnya macam mana, tuan-tuan? Tobat yang dipimpin oleh syekh, oleh seorang sufi yang sebenar.
Karena tobat di zaman Rasulullah terpimpin. Seorang sahabat yang buat salah, yang buat dosa, bukan hanya istighfar saja tuan-tuan. Di zaman Rasulullah akan menemui Rasulullah SAW. Sebab itu kita dengar macam-macam cerita sahabat-sahabat yang buat dosa mengaku di depan Nabi. Antaranya seorang perempuan yang mengandung, yang terkenal ceritanya tuan-tuan tentulah ingat. Ya Rasulullah, ini aku mengandung ya Rasulullah, hasil daripada zina. Yang akhirnya dijalankan hukuman. Setelah anak itu lahir, anak itu sudah lepas daripada masa susuan, direjam sampai mati. Taubat yang semacam inilah tuan-tuan, taubat yang telus, tidak ada simpan-simpan rahsia sikit pun. Kalau kita ada Syekh Mursyid, kita kena taubat telus seperti ini. Kalau tidak, taubat kita tak tahulah, Allah saja yang tahu. Sebab itulah Allah kekalkan dalam Quran bagaimana sahabat itu bertaubat. Bismillahirrahmanirrahim. Lau annahum idzalamu anfusahum ja'uka wa yastaghfirullah wa yastaghfirur rasul lahum lawajadullaha tawwabar rahim. Sekiranya orang-orang yang mendalimi diri mereka itu sendiri, disebabkan mereka itu melakukan dosa, datang kepada engkau ya Muhammad, mana sahabat yang buat dosa tadi datang menemui Rasulullah. Untuk apa? Mengadu. Ya Rasulullah, macam perempuan tadi, ya Rasulullah aku di sini. Mengadu. Yang keduanya, untuk meluahkan kepada Rasulullah rasa penyesalannya, keinginannya untuk taubat. Selain daripada itu, sahabat itu tadi akan minta, ya Rasulullah, engkau doakanlah ya Rasulullah supaya Allah ampunkan dosaku ni ya Rasulullah. Inilah yang kita nak buat kalau kita ada apa tadi, Syekh Mursyid yang sebenar, doktor yang boleh merawat penyakit hati kita. Jadi apabila keadaan dan begitu rupa, maka Rasulullah berdoa, ya Allah ampunkanlah dosa-dosa hamba-Mu ini. Bagaimanapun besarnya kepada Engkau, Allah yang Maha Pengampun. Engkau sajalah yang boleh mengampunkan dosa-dosa hamba. Maka di akhir ayat itu, la wajibullah tawwabar rahim, yang bermaksud nascaya Allah itu mudah mengampunkan dosa-dosa orang semacam ini. Menurut orang-orang sufi dan pengalaman orang-orang sufi, kalau seorang itu semasa mudanya buat jahat, bila umur 40 tahun dia teringat. Kerana ramai di antara kita buat macam tu. Bila 40 tahun semua berhenti, tak mau buat jahat. Tak patutlah, dah 40 tahun, Nabi 40 tahun pun dah jadi Nabi dan Rasul. Dosa-dosa itu hanya berhenti saja. Taubat itu adalah satu amal, ada ilmunya, ada caranya. Sebab itulah orang-orang sufi mendapati ramai orang-orang dah tua ni taubatnya macam tak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, kerana tidak ada ilmu, cuma berhenti saja. Kalau kita baca bab taubat, di sana ada rupanya, ada syaratnya. Tapi kalau kita menemui seorang syekh dalam tarekat, seorang sufi yang sebenar, insya-Allah taubat kita taubat yang terpimpin. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sekarang saya ingin nak menjelaskan tentang ghaflatul qalbi. Jadi dosa-dosa kita boleh terhapus dengan taubat. Bila bersih daripada dosa, insya-Allah unsur penyakit hati yang besar ni akan hilang. Kemudian yang keduanya ialah ghaflatul qalbi, lalainya hati kita. Lalainya hati kita ni tidak ada lain cara untuk mengatasi penyakit ghaflatul qalbi kecuali dengan zikrullah. Dan zikrullah ini bukan sebarang zikir, bukan sebarang wirid, tapi zikir yang diajar oleh orang-orang sufi. Baru-baru ini saya buat rombongan
pergi ke Mesir, berkesempatan menemui mufti besar Mesir, Dr. Nuruddin Ali Jemaah. Dalam pertemuan yang singkat 1 jam, jemaah saya ada bertanya, Tuan, macam mana pandangan Tuan kalau seorang itu tidak belajar tasawuf, tidak beramal dengan mana-mana satu tarekat as-sufiyah? Apa jawabnya tuan-tuan? InsyaAllah dia akan jadi Muslim, InsyaAllah dia akan jadi mukmin. Tapi bagaimana dia nak jadi muhsin? Sebagaimana yang Nabi sebut, al-ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Maka mana kalau mereka ini tak belajar tasawuf, tak ikut mana-mana tarekat? Beliau mengatakan begitu tuan-tuan, karena beliau juga mengikuti, mengamalkan tarekat Naqsabandiyah Khalidiyah, dan kami yang menemui itu dibaiakan secara tabaruk. Dan saya diberitahu juga beliau juga beramal dengan tarekat Syadzaliyah. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, tadi mungkin tuan-tuan ada rajah seperti ini yang diberi kemendian. Saya minta maaf kerana kertas kerja ini saya buat dalam masa 5 hari, tak sempat pun nak baca, dan apa yang dibekalkan dalam kertas kerja itu tidak lengkap. Jadi ini yang dibekalkan kemudian ini, setelah ini lengkap. Ini raja ini sebenarnya saya nak terangkan kepada tuan-tuan sekalian macam mana kesan zikir dalam tarekat. Kalau kita tengok di kanan sekali itu bentuk kon itu atau bentuk piramid itu, di bawah sekali itu zikir ghaflah. Naik daripada zikir ghaflah itu zikir yaqadah. Naik lagi dinamakan zikir khudur. Naik lagi yang terakhir tadi, yang terakhir sekali dinamakan zikir ghaibah. Inilah peningkatan zikir. Sebab itulah zikir dalam tarekat ini dinamakan zikir darajat. Tuan-tuan boleh buka kitab Hidayatus Salikin, disusun oleh Syekh Abdul Samad Pembangi. Di sana kata beliau, zikir itu ada 2 jenis. Yang pertama zikir hasanat, yang kedua zikir darajat. Kenapa dinamakan zikir darajat? Karena zikir dalam tasawuf itu yang diajarkan oleh syekh-syekh dalam tasawuf, dia akan mengalami peningkatan seperti ini. Cuma yang beramal itu sama ada tahu atau tidak saja. Ya. Jadi mula-mula seorang yang berzikir dalam tarekat memang lalai. Walaupun dia zikir terus, itu kun yang kedua itu, dawamul zikri, zikir terus tapi lalai. Karena zikirnya itu hanya di lidah pada akal, yang di tengah-tengah itu. Itulah dikatakan orang itu berzikir di peringkat syariat. Orang itulah orang awam, tuan-tuan. Inilah yang disebut Imam Ghazali orang awam, yaitu orang yang hatinya lalai, walaupun sembahyang, walaupun puasa, walaupun berzikir. Tapi bila terus berzikir, yang mengangkatkan zikir kita itu siapa? Allah Subhanahu wa ta'ala, bukan guru kita. Allah Subhanahu wa ta'ala. Bila Allah pindahkan kepada zikir peringkat yang tinggi, yaitu zikir yaqadah. Bila kita diletakkan oleh Allah pada zikir yaqadah, berarti kita dapat an-nur, al-warid, al-intibah. Nur, warid, intibah. Itulah pada kun yang kedua. Pada masa itu hati kita sudah hidup, tuan-tuan, sudah yaqadah. Pada masa itu kita dinamakan sudah berada di tingkat tarekat. Kita sudah bertukar daripada orang awam kepada salik. Tuan-tuan boleh buka kitab Hikam Tok Pulau Manis, muka 34-35, di bawah sekali itu. Tapi versi yang ada pada saya.
Jadi apabila hati sudah yaqadah ni tuan-tuan, sudah hidup, dia berlainan daripada orang yang lalai hatinya mati. Inilah yang disebut oleh Allah dalam Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Awaman kana mayyitan fa ahyainahu. Adakah orang yang mati hatinya itu lalu kami hidupkan? Awaman kana mayyitan fa ahyainahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nas kaman masaluhu fid dhulumat laisa bi kharijin minha. Adakah orang yang hatinya mati lalu kami hidupkan? Setelah kami hidupkan, maka dalam hati yang hidup itu kami jadikan nuran. Faja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nas. Dengan nur itulah orang yang hatinya hidup dan bercahaya tadi memainkan peranan di kalangan manusia. Orang seperti inilah yang kita harap. Jadi inilah dinamakan nur intibah. Inilah yang Nabi sebut dalam hadis ini. Masalul ladzi yadhkuru rabbahu wal ladzi la yadhkuru rabbahu kamasalil hayyi wal mayyit. Perumpamaan orang yang ingatkan Tuhannya Allah dengan orang yang tidak ingatkan Tuhannya Allah seperti orang yang hidup dengan orang mati. Insya Allah kalau hati kita intibah, insya Allah kita terasa berbagai rasa, di antaranya hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Inilah permulaan sembuhnya penyakit-penyakit hati tadi yang disebutkan oleh Profesor Zakaria tadi. Permulaan sembuh. Dan kalau kita berzikir, Allah akan tingkatkan lagi kepada zikir hudur. Berarti itu dinamakan nur iqbal. Nur hidayat yang kita terus mau Allah, tidak toleh-toleh ke belakang. Roh kita sudah berperanan. Roh kita yang mati sudah hidup. Itulah, pada masa itulah Allah sampaikan hakikat ke dalam roh kita. Orangnya bergelar hawas. Bila terus menerus berzikir, maka sampailah kepada zikir ghaibah. Kita dikurniakan nur al-wisal, cahaya yang menyampaikan kita kepada hakikat Allah Subhanahu wa taala. Contohnya dalam Quran ada. Saya ambil ujung ayat saja. Bismillahirrahmanirrahim. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilaika wa ana awwalul mu'minin. Maka apabila Tuhannya Allah mentajallikan rahsia wujudnya atau nur wujudnya, menjadikan bukit Tursina itu hilang dan Nabi Musa jatuh pingsan. Makna pingsan di sini kata ulama tasawuf ada dua makna. Mungkin pingsan hakiki, macam orang sakit pingsan betul. Yang keduanya pingsan majazi, yaitu fana. Tapi ulama tasawuf kata ini pingsan majazi. Wa kharra Musa sa'iqa. Nabi Musa jatuh pingsan itu fana majazi. Sebenarnya fana pingsan majazi. Sebab orang-orang seperti kata falamma afaqa, maka apabila Nabi Musa pulih daripada pingsannya, dia terus berkata subhanaka tubtu ilaika wa ana awwalul mu'minin. Jadi bukanlah pingsan hakiki, pingsan majazi, yaitu fana. Jadi Nabi Musa itu ialah satu contoh yang sebaik-baiknya Allah sampaikan kepada nur wisal, disampaikan oleh Allah kepada hakikat wujudnya yang sebenar. Sebab itulah Nabi Musa mengucapkan subhanaka, maha suci yang engkau ya Allah, padahal tidak boleh dilihat oleh mata kepada ya Allah. Tubtu ilaika, aku benar-benar kembali serah diri zahir dan batin aku, jiwa raga aku kepada engkau ya Allah. Wa ana awwalul mu'minin,
Apa makna wa ana awalul mukminin ini, tuan-tuan? Bukan arti akulah orang mukmin yang mula-mula, sebelum aku tak ada mukmin. Bukan macam itu. Sebenarnya maksudnya, ya Allah, aku rasa inilah titik permulaan aku sebenar-benar mukmin. Sudah Allah sampaikan kepada hakikat rahsia wujudnya. Inilah dinamakan zikir ghaibah. Barulah itulah dinamakan makrifah. Kalau bukan Nabi dan Rasul, dinamakan khawasul khawas. Tuan-tuan dan puan sekalian, saya pikir sudah jelas maksud zikir yang boleh menyembuhkan apa tadi, ghaflatul qalbi. Dengan itu juga akan menyembuhkan berbagai dosa, ya? Berbagai penyakit dalam hati kita. Akhir sekali saya tutup keterangan saya dengan apa yang saya ingat pandangan Syekh Abdul Ghani Nablusi dalam kitabnya Hakikatul Islam. Sebenarnya kata beliau, pemeriksaan hati ini dapat juga dilihat kejayaannya daripada orang yang berusaha membersihkan hati, membersihkan, melakukan tazkiyatun nafsi. Kita boleh lihat, kata beliau, kalau yang jadi doktor tadi bertugas untuk membersihkan hati tadi, ilmunya di lidah, maka kesannya pada lidah, pada telinga saja. Inilah yang menjadi masalah kita, tuan-tuan. Tetapi kalau ilmu orang yang bertugas membantu memulihkan penyakit-penyakit hati ini, ilmunya selain di lidah sampai ke dalam hati, insya Allah penyakit-penyakit dalam hati sedikit sebanyak boleh berangsur pulih. Tapi yang sebaik-baiknya, kata beliau, seorang yang bertugas itu tadi, yang sebaik-baiknya ilmunya di lidah, ilmunya di hati, ilmunya di dalam roh dan sir. Insya Allah orang semacam ini berupaya membantu kita mengatasi berbagai penyakit-penyakit yang ada pada diri kita. Saya fikir setakat ini saja. Saya fikir itulah saja yang saya nak sampaikan, tambahan daripada apa yang ada dalam kertas kerja. Cuma dalam akhir kertas kerja saya itu, saya akhiri dengan usul, tak payahlah saya sebut, tuan-tuan boleh baca sendiri. Sekian saja. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya kira kita boleh buka soalan, sebab kita masih ada masa sedikit saja lagi. Jadi kalau siapa nak soal, boleh soal dengan mikrofon disediakan. Kita hadkan kepada 2 soalan saja, jangan bersyarah. Tolong terus beri soalan. Okey, pertama. Wabarakatuh. Saya Zafar ingin bertanya, adakah orang yang sudah sampai berqalbi salim masih takut makhluk, bimbang pada makhluk, dan harap pada makhluk? Dan adakah zahir pada zahirnya akhlak seperti Allah Ta'ala utuskan Nabi SAW? Yang kedua, mana lebih memberi manfaat untuk salib? Adakah melalui riyadhah daripada guru yang kesampaian dari Tuhan, atau melalui rawatan zahir? Dan singkat satu lagi, bila seorang itu dapat zikir darajah, bagaimana jasadnya? Adakah cinta pada sunnah Nabi SAW, zahir pada akhlaknya, atau perlukah dia berkawan dengan kadang? Sekian. Saya Suwardi daripada Wadah Pencerdasan Umat Malaysia. Saya amat terperanjat apabila doktor menyatakan Berapa orangkah di antara kita yang selamat? Lalu saya ingin menyebut bahawa punca masalah di antara 3 masalah yang menyebabkan hati mati adalah hati yang lalai. Apa yang ingin saya pertanyakan adalah hati yang lalai bukan hanya disebabkan oleh masalah dalaman individu itu sendiri,
tetapi juga hati yang dilalai-lalaikan jadi oleh persekitaran. Sebagaimana contohnya sekarang ini kita dilalaikan dengan berbagai program-program generasi muda kita. Soalan saya sebenarnya bukanlah nak kata soalan, saya cuma ingin memohon pandangan. Generasi yang dilalaikan ini adalah orang muda. Kalau di waktu muda dia dah lalai, orang kampung saya berasal dari Minangkabau, Tuhan, ada pepatah, kalau kecil dimanja-manja, sudah besar terbawa-bawa, dah tua terubah tidak, tak berubah lagi lah dia kelakuan yang muda. Isunya, kalau kita melalaikan generasi muda, artinya kita sedang membinasakan generasi tua. Hai, mohon pandangan daripada Dokter. Allah malam sebelum Allah. Saya jawablah yang apa tadi, yang soalan bukan soalan tadi. Sebenarnya kalau ditelitikan kertas kerja saya itu dibaca, ada ni saya terangkan, bukan saja syaitan tapi juga manusia dan keadaan dunia yang penuh hilang gemilang yang memukau itu juga menjadi sebab. Saya ada sebut Jadi sebenarnya saudara tadi menyokonglah pandangan saya dan kertas kerja itu. Terima kasih. Kemudian soalan saudara tadi, saudara Zakaria, adakah orang yang sudah dapat zikir darajat itu, seorang yang dapat qalbun salim tadi, adakah dia masih takut kepada makhluk? Sebenarnya contoh yang saya buat tadi ialah Nabi Ibrahim AS. Nabi Ibrahim ternyata tidak takut kepada makhluk. Malahan ketika beliau nak dicempakkan dalam api, Jibril datang nak membantu. Kata Jibril, aku tengok kau cemas, aku nak tolong. Aku tak mau pertolongan. Itu api. Kalau api itu pilihan Allah, itulah yang terbaik. Dia sebenarnya tidak ada lagi makhluk. Karena qalbun salim itu dalam ruang hati hanya Allah saja. Ulama tasawuf juga membawakan satu hadis. Hadis yang selalu digunakan oleh fuqaha. Innallaha witrun yuhibbul witra. Allah itu ganjil, suka yang ganjil. Allah itu ganjil, suka hati yang ganjil, yang hanya di dalamnya ada Allah saja. Kalau seorang itu masih memandang makhluk, takut kekasih, itu artinya belum sampai ke tahap qalbun salim. Sebab itu orang-orang sufi mengusulkan kita, mereka ni kata kun ibrahimian. Hendaklah kamu jadikan diri kamu itu bersifat dengan sifat-sifat tauhid Nabi Ibrahim alaihissalam sebagai contoh. Dan contoh Nabi Muhammad juga ada banyak. Lepas itu seorang salih tadi, dia adakah lebih memberi kesan riyadhah ataupun riyadhah dengan pimpinan guru, ataupun menerusi rawatan zikir? Sebenarnya di dalam ilmu tasawuf kedua-duanya tidak dipisahkan. Zikir seperti yang saya gambarkan dalam rajah tadi, zikir darjat itu ialah zikir yang dipimpin. Jadi serentak guru itu memimpin zikir, dan guru itu sendiri memimpin riyadhatun nafsi itu tadi. Jadi serentak, tidak dipisahkan. Jadi saya pikir ini sudah terjawab. Seorang yang sudah, soalan yang ketiga daripada Cik Zakaria juga, seorang yang sudah dapat zikir darajat, katalah sampai peringkat pertama itu, macam mana akhlaknya? Adakah tergambar pada zahir? Hendaklah kita faham orang-orang yang sebenarnya
hampir kepada Allah itu ditutupi oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu tadi kata Syekh Abdul Wahab Syarani, orang ramai susah nak cari seorang mursyid yang sebenar. Karena orang-orang semacam ini ditutupi oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu tidak boleh dibuat ukuran, ya, ukuran-ukuran yang zahir ini. Saya pun tak mau nak sebutlah, banyak-banyak sangat. Misalnya pakaiannya ke macam mana, ya, akhlaknya yang menonjol ke, karena ditutupi oleh Allah SWT. Mungkin orang itu biasa saja, sehingga kadang-kadang seorang isteri dia tak tahu yang suaminya itu Syekh Mursyid. Anak-anak pun tak tahu, orang kampung pun tak tahu. Tadi saya dah ceritakan, tadi saya memerintahkan orang-orang ikut tarekat Naqsabandi itu berpakaianlah seperti pakaian orang ramai di satu-satu tempat. Tiba-tiba kita nak tengok pakaian dia seperti pakaian yang dibawa oleh kita, memang tidak betul. Jadi saya fikir memang tergambar pada akhlaknya, tapi akhlaknya itu biasanya disembunyikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab itulah Syekh Abdul Qadir Jailani dalam kitabnya Ghunyah, Syekh Abdul Wahab Syarani dalam kitabnya Anwar Qudusiyah memberi panduan kepada kita. Kalau kita nak seorang mursyid macam ini, kita kena semayang taubat, semayang hajat. Mohonlah kepada Allah Subhanahu wa taala supaya Allah tunjukkan. Insya-Allah satu masa Allah akan tunjukkan dengan izin Allah Subhanahu wa taala, dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Selagi kita mengukur ukuran-ukuran yang biasa, kita tak akan jumpa. Penduduk Kaihara itu tak jumpa pasal menggunakan ukuran biasa. Mungkin dinda, hari ini tak ada semayang sekali, tak pergi masjid, ada tak jadilah nak jadikan guru. Mungkin juga orang alim ini sakit. Dan cerita seperti ini memang banyak berlaku pada Imam Syafi'i sendiri dan banyak lagi, ya. Jadi saya fikir setakat itu sajalah yang saya boleh jawab dengan ringkas. Kalau Encik Zakaria orang puas hati, nanti kita boleh bincang. Sekian saja. Wallahu a'lam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih ucapkan kepada Al-Fadil Tuan Guru Dr. Haji Jahid bin Sidik di atas penerangan yang saya kira cukup memuaskan hati kita semua, dan rasanya pun masih belum puas lagi. InsyaAllah ada masa kesempatan dan ruang waktu yang dapat diberikan kepada kita, insyaAllah. Mudah-mudahan kita dapat bertemu lagi dengan Fadil Ustaz Dr. Jahid bin Haji Sidik. Untuk pengetahuan, di Seremban Fadil Tuan Guru kita mengajar di Surau Taman Guru hari Selasa minggu yang ketiga. Surau Taman Guru, Jalan Senawang Paroi, Selasa minggu yang ketiga. Jadi siapa yang berkesempatan boleh pergi untuk seterusnya mendadak ilmu kepada Al-Fadil Ustaz, insyaAllah. Jadi untuk itu saya menyerahkan kembali mikrofon ini ataupun majlis kepada pengurusi majlis utama. Wallahu a'lam. Terima kasih pengurusi pembentang kata kerja kedua. Dijemput penyampaian demikian dijemput pertamanya kepada pengurusi pembentang kata kerja kedua, iaitu Ustaz Nur Azman Muhammad. Dan penyampaian pembentang kepada pembentang kata kerja kedua, iaitu Lembaga Tuan Dr. Haji Jahid bin Haji Sidik. Terima kasih. Wabarakatuh. Terima kasih kepada Tuan Pengacara Majlis Yang Mulia Datuk Muhammad Tisar bin Datuk Haji Musa, mewakili Yang Teramat Mulia Datuk Undang Luak Jelebu, yang berbahagia Tuan Haji Ibrahim bin Hasan, Pegawai Daerah Jelebu, yang berhormat Sahibus Samahah Datuk Haji Syekh Murtada bin Syekh Haji Ahmad, Mufti Kerajaan Negeri Sembilan Darul Khusus,
yang dimuliakan datuk-datuk lembaga adat, yang berbahagia ketua-ketua jabatan, para masyayikh, ruwadul ilmi wa musyaikhul ma'rifah, penuntut ilmu, pecinta-pecinta kebenaran yang hadir pada malam yang berbahagia ini. Alhamdulillah, seawal dan selama-lamanya marilah kita rafakkan kesyukuran yang tidak terhingga kepada Allah Subhanahu wa taala, kerana dengan inayah, dengan izin Allah Subhanahu wa taala, Bicara Sufi, ya, suatu program khas yang disusun oleh pihak Jabatan Mufti Kerajaan Negeri Sembilan, sama-sama dapat kita programkan pada malam yang berbahagia ini, malam yang ceria ini, di tempat Balai Kediaman Rasmi yang teramat mulia Datuk Undang Wak Jelebu. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, kita menyebut tentang tasawuf, tentang tarikat sufiah ni satu perkara yang saya kira orang di Sembilan ni kena maklum lah. Sebab itulah kita ni disebut sebagai Darul Khusus, ya, sebagai sebuah negeri yang teristimewa. Maka untuk itu tuan-tuan sekalian, mari sama-sama kita mengikhlaskan niat kita, hati kita, mengosongkan perasaan kita, kehadiran kita di balai yang mulia ini dengan tujuan untuk sama-sama kita berbincang, berdiskusi, berforum. Dan Alhamdulillah kita telah dapat mengundang dua orang penulis yang saya kira cukup berkemampuan untuk mengupas isu-isu tasawuf Islam, tarikat-tarikat sufiah. Dan saya perkenalkan kepada tuan-tuan yang terlebih dahulu yang sebelah kanan saya, yang pertama Al-Fadil Ustaz Dr. Abdul Manam bin Muhammad. Ahlan bika Dr. Terima kasih Dr. Abdul Manam yang datang jauh daripada Terengganu sudi bersama kita pada malam yang berbahagia ini. Dr. Abdul Manam, tuan-tuan sekalian, merupakan lepasan daripada Universiti Al-Azhar dan PhD beliau dalam takhasus pengkhususan ilmu tasawuf. Dan insyaAllah beliau juga terlibat sebagai salah seorang panel Jilsah Turuk Sufiah yang cuma ada di Negeri Sembilan Darul Khusus. Saya perkenalkan sedikit tuan-tuan yang berbahagia. Di sebelah kiri saya, panel yang kedua yang diundang khas pada malam yang berbahagia ini, iaitu yang berbahagia Dr. Jahid Siddiq. Ya, kalau orang Seremban, kalau Taman Buru tak pernah Dr. Jahid ni malang lah, ya, sebab beliau ada kuliah di Seremban. Dan tuan-tuan sekalian, Dr. Jahid merupakan kelahiran Batu Pahat tahun 1940. Juga pengajian menengahnya di KIK Kolej Islam Kelang. Selanjutnya pengajian peringkat BA sehinggalah PhD-nya di bidang tasawuf, PhD di Universiti Malaya. Jadi selamat datang Fadil Ayahanda Doktor kerana sudi bersama kami pada malam yang berbahagia ini. Jadi tuan-tuan menghadamkan makanan, kita jaga zikir kan, dan makanan kita lemak hadam, ya tak? Jadi lepas ni tuan-tuan dah tahu malamnya, lepas makan pun banyak-banyaklah zikir. Tuan-tuan, apa yang Dr. Manam sebut tadi, satu benda yang saya ingat perlu kita fokuskan, artinya masalah tawajuh tadi lah. Tasawuf itu, istilah ta'rifan yang 2000 ta'rif itu, antara kesimpulan dia, intipati dia tentang tawajuh. Artinya kalau siapa yang tak solat, tak adalah tasawuf dia, ya kan? Orang yang meninggalkan perintah Allah Subhanahu wa taala, tak adalah tasawuf dia. Sebab apa? Tidak ada unsur tawajuh tadi. Dan Al-Fadhil Doktor juga sebut tadi bagaimana peranan tariqah. Tuan-tuan, tarikat ni apa maknanya? Tarikat ni macam sekolah lah. Sekolah kita ada sekolah undang Jelebu. Tuan-tuan, sekolah ni apa guna tuan? Nak lahirkan produk-produk pelajar-pelajar yang pandai, yang cerdik, yang berakal, yang berdisiplin, yang berakhlak. Itulah tarikat. Ya, tapi kita beralih kepada Dr. Jahid. Kadang-kadang orang menuduh tarikat ni, Doktor. Tarikat tasawuf ni orang tuduh, dikatakan sosek. Orang tasawuf ni lemau, orang tasawuf ni suka bunuh hadis dhaif, orang tasawuf ni ke belakang dan sebagainya. Tuduhan-tuduhan itu, apakah puncanya, apakah cara untuk kita menyelesaikan konflik ini, dan apakah sepatutnya yang kita lakukan untuk memastikan bahawa tarikat yang merupakan jalan kita mensucikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala ini tidak tercemar dengan unsur-unsur yang negatif. Fala tafadhal sayyidatuka mashkura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma nawwir qulubana bi hidayatika kama nawwartal ardha bi syamsika abadan kepada rahmatika ya arhamar rahimin. Yang saya hormati saudara pengungsi yang hormat wakil kepada Datuk Undang Luak Jebu, yang berbahagia Sahibus Samaat Datuk Mauti, dan seterusnya Datuk-Datuk, Ustaz-Ustaz, hadirin dan hadirat yang dimuliakan oleh Allah sekalian. Alhamdulillah, kita semua sudah mendengar apa makna tasawuf dan tarekat. Cuma saya ingin menambah sebelum saya menjawab soalan pengurus kita. Saya baca banyak kitab tasawuf. Saya nak ambil satu, apa itu tasawuf, bingung. Tapi bila saya jumpa guru tasawuf saya, dia bagi jawapan penelitian tasawuf itu mudah saja. Jadi saya fikir kalau saya ceritakan kepada tuan-tuan, boleh kita kongsi. Mudah saja apa itu tasawuf. Kata tuan guru saya, Allah suruh kita sembahyang, tapi bukan hanya asal sembahyang. Allah suruh kita wa aqimis shalah li dzikri. Jadi bila kita sembahyang, dalam sembahyang itu boleh ingat Allah dalam sembahyang, itulah tasawuf. Kita disuruh puasa supaya puasa kita ini jangan hanya dapat lapar dan dahaga seperti kata Nabi. Maka bila kita puasa, dapat puasa yang sebaik-baiknya. Itulah tasawuf. Kita disuruh apa saja yang diwajibkan supaya kita dapat melakukan kewajipan itu dengan sempurna. Itulah tasawuf. Saya cukup puas hati. Jadi tuan-tuan dan puan sekalian, saya nak nambah lagi sikit kepentingan ilmu tasawuf ini. Tadi diceritakan panjang lebar juga. Saya ingin menyebutkan apa yang disebutkan oleh Abu Hasan Sadzali tentang tasawuf. Ini sangat mengisahkan saya. Kata beliau dalam bahasa Arab ini, kalau tak salah saya, sebab saya tak belajar ke tanah Arab, saya belajar bahasa Arab di sini saja. Kata Abu Hasan Sadzali, man lam yataghalghal bi hadzal ilmi mata musiran 'alal kabair bahwa lam yasma. Siapa yang tak sungguh-sungguh belajar dan beramal dengan ilmu tasawuf ini, dia akan mati dalam keadaan berdosa besar. Dia tak sedar. Saya tak cakap orang lain, saya sendiri tuan-tuan. Bila saya belajar tasawuf, belajar tarekat daripada guru saya, awal-awal saja guru saya kata, Ustaz, susah nak beramal karena Ustaz beramal dengan ilmu yang salah. Saya terperanjat tuan-tuan. Saya tanya, apa ilmu yang salah ini tuan-tuan? Tuan, ilmu saya semuanya ayat Quran. Guru saya kata, Ustaz ada belajar dan beramal dengan ilmu kebal. Ayat 4. Ayat 4 ni satu ilmu perang yang memang terkenal di Batu Bat. Saya asal daripada Batu Bat, memang belajar. Rupanya ilmu ini ilmu salah. Itu satu contoh tuan. Jadi kepentingan ilmu tarekat ni, kalau kita selidiki, memang sangat berharga. Dan sebab itulah kita kena belajar ilmu tasawuf dan tarekat. Satu lagi, ikut pengalaman saya, kalau di Malaysia ini kita ada sekolah agama, ada jabatan agama, ada yakin, segala-galanya ada. Kita tak terasa apa itu peranan tasawuf dan tarekat. Tapi saya tuan-tuan, alhamdulillah pada tahun 2007 melawat Turki. Apa yang saya lawati bukan hanya bandar. Saya lawati orang-orang sufi. Satu kumpulan tarekat yang sangat jauh daripada kota Istanbul. Terpaksa saya naik kapal terbang 2 jam. Turun daripada kapal terbang tu, naik kereta lagi selama 4 jam. Daripada pagi sampai ke petang.
di satu kawasan sepadan Syria. Di situ ada satu perkampungan orang-orang sufi, orang tarekat. Begitu juga di Bandar Istanbul juga ada orang-orang sufi. Di sana tarekat dan tasawuf ini adalah menjadi tulang belakang Islam. Kalau tidak ada orang sufi, tidak ada tasawuf, tidak ada tarekat di sana, saya pikir Islam memang seperti anak ayam kehilangan ibu. Tapi karena ada tarekat, insya Allah Islam akan bangkit semula. Dan kita sudah nampak riak-riak kebangkitan Islam di negeri kita. Tuan-tuan dan puan sekalian, saya ingin meneruskan menjawab persoalan tuan pengusi tadi. Kenapa ilmu tarekat, ilmu tasawuf ini selalu dikaitkan dengan kesesatan? Memang tuan-tuan, bukan ini sejarah yang lama. Semasa hidupnya Imam Ahmad Ibn Hanbal, Imam Ahmad Ibn Hanbal sendiri seorang ulama pun, walaupun dia seorang ulama, dia sendiri rasa ilmu tasawuf itu tidak betul. Sebab itu dia menasihatkan anaknya, ya waladi, wahai anakku, jaga-jaga engkau, jangan sekali-sekali engkau belajar daripada orang-orang sufi. Mungkin seorang sufi yang kau jadikan guru itu jahil, nanti menyesatkan engkau. Tetapi tuan-tuan, akhirnya Imam Ahmad Ibn Hanbal dia belajar ilmu tasawuf. Dia tahu tasawuf ini betul. Lalu dipanggil balik anaknya itu, dinasihatkan sekali lagi supaya belajar ilmu tasawuf. Karena itulah di sejak sepanjang zaman ilmu tasawuf dan orang-orang tarekat ini menjadi mangsa tumahan sebagai orang-orang yang menyebarkan sesat. Kita boleh tengok misalnya dalam sejarah Syekh Abu Hasan Sazali, seorang ulama tasawuf di negeri Maghribi, dituduh sebagai orang yang mengajar ajaran sesat, dikenakan tindakan buang negara ke Mesir. Sudah sampai di Mesir pun orang-orang Maghribi tidak juga puas hati supaya dihantar ke negeri lain. Tetapi kenapa bila sampai di Mesir ajaran tasawuf dan tarikatnya diterima orang? Yang menerima bukan orang biasa, orang besar-besar ulama seperti Izzuddin Ibn Abdul Salam, Hujjatul Islam Izzuddin Ibn Abdul Salam, Ibn Daqiq Al-Aini, dan ramai lagi. Sehingga sekarang itu tuan tarekat Sazaliyah diikuti oleh Syekh Azhar, salah seorang Syekhul Azhar, Dr. Zaki Ibrahim, menjadi salah seorang pemimpin tarekat Sazaliyah. Dan begitu juga Syekh Abu Qasim Junaid juga pernah dituduh sebagai orang yang mengajar ajaran sesat. Dan sepanjang zaman tuan-tuan sampai sekarang orang-orang yang menyebarkan ilmu tasawuf dan tarekat, memang inilah corak yang mereka hadapi, perjuangan yang mereka hadapi. Sehingga Imam Ghazali sendiri di akhir zaman ini, ada orang yang menulis bahwa Imam Ghazali itu adalah penyebar kesesatan. Imam Ghazali itu adalah tokoh yang mematikan agama. Supaya sepatutnya kitabnya Ihya Ulumuddin itu ditukar saja dengan nama kitab Imatatu Ulumuddin, kitab yang mematikan agama. Padahal kitab Imam Ghazali sudah memberi manfaat kepada seluruh orang yang membaca, yang mendengarnya 900 tahun lamanya. Tapi ada orang yang cakap begitu. Jadi apa sebab tuan-tuan? Sebab yang pertama tidak ada yang tak bukan, ialah kejahilan. Kerana manusia itu dikatakan oleh para hukama musuh kepada kejahilan. Ini semua kita tahu. Jadi yang salah, yang sesat bukan tasawuf, bukan tarekat. Kejahilan orang yang mengatakan tasawuf dan tarekat ini sesat. Siapa dia orang-orang yang jahil ini? Terdiri pada banyak golongan. Orientalis misalnya. Kalau orientalis itu memang munasabah, mereka bukan Islam. Munasabah kalau mereka tak tahu kebenaran tasawuf dan tarekat. Tapi orang-orang Islam sendiri
Orang-orang Islam sendiri yang jahil. Sebagai seorang Islam, dia jahil terhadap apa yang diwajibkan oleh mereka, oleh Allah kepada atas mereka, yaitu mempelajari ilmu tasawuf dan tarekat. Ini tidak musabah. Dan orang-orang Islam yang boleh kita anggap jahil bukan hanya orang awam, bukan hanya orang kampung, orang yang tak belajar agama. Saya dapati ramai orang-orang yang belajar agama, yang juga belajar di Azhar. Saya masih teringat tuan-tuan, dua orang rakan saya ini belajar Azhar. Kedua-duanya dapat ijazah PhD di bidang syariah, di bidang undang-undang Islam. Apabila kedua-duanya ini berkhidmat di Malaysia, terlibat dengan seminar-seminar tasawuf dan tarekat, mereka ini bermusuhan. Pada satu ketika, kedua-dua sahabat ini makan bersama saya bertiga. Katalah si A ni kata pada si B, kenapa engkau ni dah balik ke Malaysia asyik membela tasawuf dan tarekat? Kan engkau satu kelas dengan aku, sama-sama dapat PhD. Kenapa? Kenapa awak membela sangat tarekat dan tasawuf ni? Sedangkan aku rasa tasawuf dan tarekat ini perlu kita bersemi. Apa si B jawab? Betul, kerana kita sama-sama belajar di Azhar. Cuma ada beza. Ketika kita naik bas balik, saya turun ke Masjid Jafariyah, awak balik ke rumah tidur. Sebab itu saya tahu, saya belajar ilmu tarekat, awak tak tahu. Itulah yang membezakan. Ini cerita betul tuan-tuan, bukan saya reka. Dua-dua itu rakan saya. Tapi kebetulan mereka ini tak tahu yang saya bertarekat. Jadi apa yang saya ceritakan ini, sehingga orang yang belajar Azhar sendiri pun ada yang jahil. Sebabnya apa? Pengajian Islam itu sudah dikhususkan. Kita semua tahu. Pergi ke Timur Tengah, yang ambil bahasa Arab saja, yang ambil ijazah dalam syariah saja, hadis saja, baca Quran saja, qiraah saja dan sebagainya. Maka mereka ini yang tidak meluangkan masa untuk belajar ilmu tasawuf dan tarekat, maka mereka jahil. Tapi mereka ini cuba bercakap tentang tasawuf dan tarekat. Ini yang menyebabkan mereka ini mengatakan bahawa tasawuf ini, tarekat ini tidak ada dalam Islam. Sebenarnya bukan tidak ada, mereka tidak diundang. Tuan-tuan puan sekalian, jadi kejahilan ini semua peringkat, sama ada orang awam ataupun orang alim yang tidak belajar, tapi si alim ini cuba menyentuh, cuba mempersoalkan ilmu tasawuf dan tarekat. Kejahilan ini juga berlaku tuan-tuan di kalangan pengamal. Pengamal juga jahil. Ramai pengamal tarekat ini jahil. Lalu apabila jahil, mereka bercakap sesuatu yang memang menyalahi. Seperti yang saya dengar, seorang penduduk kampung saya jumpa saya. Dia kata, Ustaz ni ikut tarekat, saya cukup sedih. Pasal apa Pak Haji? Kawan Ustaz itu yang belajar tarekat, dia kata haji saya tak sah, tergantung-gantung, tak sampai di langit, tak turun ke bumi. Saya terperanjat tuan-tuan. Saya kata saya belajar seguru dengan guru dia, guru saya sama. Guru saya tak cakap macam ni. Kata saya, ini guru saya tak cakap macam ni, dan saya faham pun tak cakap, tidak seperti ini. Ini pahaman dia, dia itu bodoh. Jadi sudah heboh tuan-tuan. Seolah-olah orang yang belajar tarekat saja yang sah ibadahnya, yang lain tak sah. Ini kan si bodoh. Sedangkan guru tak ajar macam itu, karena kebodohan juga. Maka
Murid-murid yang bodoh ini bercakap tentang sesuatu yang tidak betul. Mereka ini biasanya mengagung-agungkan, oh guru kami wali Allah, guru kami kasyaf, guru kami tahu segala-galanya. Saya dapati tentuan, saya tak cerita murid orang lain lah, murid guru saya sendiri. Ada sekumpulan yang agak besar juga, si jahil. Mereka ini mengatakan, guru kita, Tuan Guru Imam Ishaq bin Ma'arif ini, dia tahu semua. Ada yang bantah, yang cerdik bantah, mana boleh. Yang tahu semua ini Allah saja. Allah sudah tak percaya dengan Tuan Guru kita. Ini akhirnya jadi masalah tuan-tuan. Sampai sekarang di mana-mana pun begitu tuan-tuan. Jadi kejahilan pengikut buat menyebabkan timbulnya masalah tarekat dan tasawuf itu sendiri. Tuan-tuan dan puan sekian. Jadi kalau gitu, apa langkah yang sewajarnya untuk mengatasi semua ini? Langkah yang sewajarnya, sebaik-baiknya tidak ada lain ilmu. Orang-orang seperti ini adalah salah satu kaedah pintu-pintu untuk menyampaikan ilmu, maklumat tentang tasawuf dan tarekat. Ilmu. Tapi yang lebih penting lagi, ilmu tasawuf ini mesti diajarkan. Saya sangat berbangga karena saya daripada Johor, sekolah agama Johor dulu sejak darjah 4 sudah diajarkan ilmu tasawuf dengan menggunakan kitab Hidayatus Salikin. Sebab itu kalau di Johor pada satu masa dulu boleh katakan semua orang tahu tasawuf. Saya sendiri pun belajar di sekolah agama Johor sampai darjah khas. Memang itulah kita baca. Walaupun tidak sedalamnya, tapi orang ramai sudah tahu, orang kampung sudah tahu, surah dan masjid sudah tahu adanya tasawuf. Tapi malangnya tuan-tuan, kira-kira 15 tahun yang lepas, pelajaran tasawuf di sekolah agama Johor ini sudah dibuang. Kitab Hidayatus Salikin sudah tak diguna, digantikan dengan kitab yang dikarang oleh ustaz-ustaz sekarang. Saya cukup sedih. Tak tahulah apa akan jadi. Jadi apa yang saya maksudkan di sini ialah ilmu tasawuf dan tarekat itu perlu diajarkan. Dan saya sendiri memang berusaha tuan-tuan untuk di Jabatan Pengajian Islam di Masjid Melayu. Saya kerja di sana dulu. Saya berjuang supaya Jabatan Pengajian Islam di Masjid Melayu itu mengajarkan mata pelajaran tasawuf. Saya perjuangkan 5-6 tahun. Kira-kira setahun setengah saya nak pencing, barulah mata pelajaran itu diterima. Tak sempat saya ngajar. Tuan-tuan dan puan sekian, saya diberitahu oleh rakan-rakan saya yang belajar Azhar baru tahun 2006 Universiti Azhar membentuk satu jabatan kuasa. Seramai 12 orang ulama yang dipertanggungjawabkan untuk membuka pengajian yang khusus di bidang tasawuf dan tarekat. Wallahu alam. Apa keadaannya sekarang saya tak tahu. Tapi pengajaran tasawuf ini di semua peringkat itulah satu jawaban. Itulah satu jawaban yang tepat supaya tasawuf dan tarekat itu dapat dipahami dan diterima, tidak lagi dicap sebagai ajaran sesat. Dan saya dapati di Masjid Maya sesudah saya bersyarat tahun 95, sekarang menjadi fakulti pengajian Jabatan Pengajian Akademi Islam. Akademi Pengajian Islam di Melaya, di sana sudah diajarkan ilmu tasawuf dan suasananya agak saya tidak seperti dahulu. Ramai pelajar-pelajar di Akademi Pengajian Islam yang memahami ilmu tasawuf dan tarekat, dan mereka ini buat penyelidikan. Ada beberapa orang juga yang menemui saya untuk mendapatkan bahan-bahan maklumat, tujuh ajar dan sebagainya. Saya fikir inilah cara kita tarbiyahkan
secara formal dan cara tak formal seperti ini. Tasawuf itu mesti diajarkan secara sungguh-sungguh. Dan saya sangat berbangga dan berterima kasih karena Datuk Mufti telah percaya di 9 ini menyusun tentang akta tentang enactment kawalan tasawuf dan tarekat, dan telah diluluskan oleh Dewan Undangan Negeri 9, dan terbentuklah apa yang disebut tadi Jalsah At-Turuq As-Sufiyah. Ini adalah satu langkah ke arah membersihkan ilmu tasawuf dan tarekat itu daripada tuduhan-tuduhan, daripada apa juga yang boleh merosakkannya. Insya Allah satu masa nanti dengan cara ini ilmu tasawuf itu akan dapat diterima sebaik-baiknya, karena semakin dunia ini semakin maju, maka manusia ternyata semakin perlukan amalan-amalan yang membina kerohanian. Dan memanglah kalau kita tengok dalam Quran, tidak ada cara lain untuk kita mencapai kemenangan di dunia dan akhirat kecuali kita kembali kepada kerohanian, kembali kepada ilmu yang 3 disebut tadi oleh Dr. Manan, yaitu ilmu fiqh, ilmu tauhid, dan ilmu tasawuf. Kalau tuan-tuan masih ingat, kalau pernah membaca kitab Syiarus Salikin, begitu juga Hidayatus Salikin dan mana-mana kitab tasawuf, bahwa ilmu yang wajib dipelajari itu ialah 3 ilmu: ilmu fiqh, ilmu tasawuf, dan ilmu tauhid. Ini wajib bagi tiap-tiap mukallaf. Tapi sayangnya ramai orang Islam yang hanya belajar fiqh dan tauhid, mereka ini tak belajar tasawuf, tak belajar tarekat. Akhir sekali tuan-tuan, saya rasa masa dah habis. Tentang tarekat ini, kepentingannya, saya teringat pada tahun 2006 saya melawat Mesir, dan saya dengan rombongan saya menemui Mufti Mesir Dr. Ali Jumaah di pejabatnya. Kami berbual-bual lebih kurang 1 jam. Salah seorang murid saya bertanya